Yo^han 15 zaang 15 yiemc, Yesu gorngv, Yangh naaiv jiex, yie maiv heuc meih mbuo zoux bou, weic zuqc bou maiv hiuv duqv ninh nyei ziouv zoux haaix nyungc. Ih zanc yie heuc meih mbuo zoux nyei gorx-youz, zoux yie nyei gorx-youz, weic zuqc yie nyei Die mbuox haaix nyungc yie, yie mbuox nzengc meih mbuo. Yo^han 15 zaang 15 yiemc naaiv, Yesu gorngv, Yangh naaiv jiex mingh, mbuo nyiemc Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv, yangh naaiv jiex mingh guangc nzengc mbuo zuiz mi'aqv. Ninh oix benx mbuo nyei Ziouv, weic zuqc mbuo, ninh oix mbuo benx ninh nyei, ninh oix bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei oc. Ninh oix mbuox nzengc dongh Zaangc Diex. Ziouv Yesu ninh oix mbuox nzengc Zaangc Diex mbuox nyei jauv haaix nyungc mbuo, weic zuqc mbuo benx ninh gorx-youz, benx ninh naamh nyouz oc. Se gorngv benx ninh bou hnangv nor ninh mv mbuox nzengc nyei. Benx Yesu nyei bou hnangv nor ninh mv mbuox, mv baac benx ninh naamh nyouz, benx ninh fu'jueiv naaic ninh mbuox nzengc dongh Tin-Hungh mbuox hnyouv ninh wuov. Yesu ninh mbuox nzengc mbuo. Ninh gorngv ninh laengz jiex ngaengc waac gorngv oix mbuox nzengc mbuo dongh Tin-Hungh mbuox ninh haaix nyungc wuov ninh oix mbuox nzengc mbuo. Hnangv naaic nor mbuo benx ninh nyei fu'jueiv nyei oc, benx ninh naamh nyouz. Mbuo zuqc benx ninh naamh nyouz cingx daaih haih hiuv duqv Tin-Hungh mbuox haaix nyungc mbuo, Yesu mbuox haaix nyungc mbuo. Se gorngv mbuo benx ninh bou hnangv nor ninh mv mbuox mbuo oc. Benx bou hnangv ninh gorngv bou nor ninh mv mbuox nzengc mbuo. Gaa^laa^tie 4 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Yesu zuoqc yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh nzuonx, bun ninh mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv Yesu ninh zuoqc yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh nzuonx oc. Leiz-latc zuiz dingc jienv nyei mienh wuov, ninh zuoqc nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz oc. E^fe^so, mbuo fiev jienv mingh hnangv, gorngv koi mangc nor, yie gorngv siepv nzengc mbuo mangc mv hingh oc, mbuo lorz zeiv fiev jienv mingh oc. Wuov E^fe^so fiev jienv nzuonx mingh doqc oc. E^fe^so 2 zaang 18 yiemc. Ninh gorngv, Weic zuqc Giduc bun yietc zungv Yiutai Mienh caux Janx duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh mingh duqv taux Zaangc Diex nyei nza'hmien. Yesu ninh ginv ndau Yiutai Mienh, Yiutai Mienh ndaangc liuz ninh aengx ginv mbuo ganh fingx naaiv, Janx naaiv, daaih duqv taux ninh juangc yietc dauh Singx Lingh hnangv. Hnangv naaic mbuo ziouc haih mingh duqv taux Zaangc Diex nza'hmien oc. Se gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh yiem mbuo, mbuo mv haih duqv mingh taux Zaangc Diex nza'hmien oc. Zaangc Diex naaic cing-nzengc haic, mbuo mv haih mingh taux ninh nza'hmien. Mbuo duqv Singx Lingh nor, mbuo ziouc haih mingh taux Zaangc Diex nza'hmien oc. E^fe^so 3 zaang 12 yiemc gorngv, Mbuo sienx Giduc duqv caux ninh juangc maengc ziangh, ziouc bungx laangc nyei haih mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv zuqc gamh nziex. Ninh mbuo sienx ninh nor, mbuo ziouc duqv juangc maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv naaic mbuo ziouc bungx laangc nyei mingh aqv, mingh Tin-Hungh nza'hmien oc, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo mv zuqc gamh nziex zuqc dingc zuiz nyei oc. Mbuo aengx mangc njiec Lomaa 5 zaang, dorh jangx wuov Lomaa 5 zaang 3 yiemc gorngv, Maiv daan naaiv hnangv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo hiuv duqv oc, mbuo hiuv duqv gorngv naanc zingh dauh doic mienh, mbuo dauh dangh sienx Yesu mienh, dauh doic mienh mbuo yaac zuqc buangh deix naanc zingh. Buangh naanc zingh camv nyei oc, ninh buangh zuqc diev kouv, zuqc diev kouv diev nyaiv lo haaix oc, zuqc mienh hoic, zuqc leiz aapv hoic ninh mbuo, dongh sienx Yesu nyei mienh, sienx Yesu Janx fai daauh dangh oc. Yaac fih hnangv nyei caux ih zanc mbuo yaac, ih zanc mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor se mv zuqc ndau aapv hoic mbuo oc. Mbuo duqv freedom nyei sienx hiuv duqv. Mv baac yiem dieh norm deic-bung naaic, gorngv mbuo sienx Yesu nor, ninh mbuo aapv hoic mbuo oc. Weic zuqc hmuangx wuov dauh, yiem hmuangx wuov dauh naaic ninh gunv mbuo, weic zuqc mbuo duqv duqv njang nor ninh nzorng haic mbuo nyei oc. Mbuo sienx Yesu naaic mbuo duqv njang aqv. Nyei hmuangx daaih ninh nzorng haic mbuo, ninh oix zoux ziex nyungc jauv daaih aqv hoic mbuo. Baulo gorngv, wuov ndaangc nyei ziangh hoc yaac haih buangh zuqc hnangv naaic, zuqc mienh zoux doqc fai ging borqc mbuo oc. Saauc yaiv hnangv Ziouv Yesu nor, mienh saauc yaiv ninh oc. Mienh tuiv nzuih lo haaix saauc yaiv ninh, dorh ninh taux nqa'haav laai, dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax oc. Mv baac ninh caux wuov deix daaih dengc oc. Se gorngv ninh caux wuov deix daaih dengc nor, mbuo naaiv baamh mienh daic nzengc mi'aqv, ih zanc mv maaih mbuo yiem naaiv oc. Tin-Hungh ninh oix zoux hnangv nor duqv nzengc. Mv baac ninh nyei mouz deic ninh oix njoux mbuo hnangv naaic, ninh laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax, laengz bun baamh mienh hoic ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, div mbuo nyei zuiz oc, bun mbuo duqv njoux nyei oc. Hnangv naaic Baulo gorngv heuc mbuo oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc hingh jiex. Eix leiz se mbuo zuqc hiuv duqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv liuz, maaih deix baav naaiv nyungc jauv fai ndau wuov zeqc naanc daaih hoic mbuo, buangh zuqc kouv nyei jauv, ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo naaiv, mbuo hiuv duqv liuz nor mbuo ziouc haih ndau wuov diev duqv nyei oc. Baulo gorngv heuc mbuo zuqc mbungh jienv, mbuo zuqc diev jienv oc. Ziouc zoux bun mbuo haih maaih noic diev oc, haih maaih noic diev duqv. Maiv gunv buangh zuqc kouv naanc, mbuo haih funx benx faix-fiuv nyei sic oc. Maiv haih ndongc yietc deix Ziouv Yesu buangh nyei kouv naanc oc, mbuo buangh naaiv. Mbuo yiem naaiv baamh gen buangh nyei jauv, mv baac maiv haih ndongc yietc deix Ziouv Yesu buangh nyei. Mbuo ziex dauh gorngv kouv haic, kouv haic, mv baac maiv haih ndongc yietc deix Ziouv Yesu buangh nyei kouv oc. Hnangv naaic heuc mbuo zuqc mbungh jienv, aqv zuqc mbungh jienv. Oix zuqc se oix hnangv, oix hnangv zoux mv oix zuqc. Gorngv aqv zuqc naaic gengh must to oc. Aqv zuqc gauh jienv. Oix zuqc naaic gauh mv nangc jienv, heuc mbuo aqv zuqc gengh gauh jienv nyei oc, heuc mbuo aqv zuqc mbungh jienv, gengh borqc mbuo seix hnyouv nyei jauv oc. Yaagorpc da'1 zaang 12 yiemc gorngv, haaix dauh zuqc seix yaac diev duqv taux daauh, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc diev liuz ziouc duqv Tin-Hungh ceix en. Tin-Hungh ceix nyei ziangh maengc se dongh Tin-Hungh laengz bun nyei, bun ninh hnamv wuov deix mienh duqv nyei ziangh maengc oc. Yaagorpc gorngv heuc mbuo zuqc diev duqv taux daauh. Heuc mbuo duqv seix liuz, oix zuqc heuc mbuo diev duqv taux daauh. Diev taux daauh naaic maaih hnyouv leiz. Diev duqv taux daauh se mv zeiz gorngv yietc nzunc hnangv, zeiz gorngv yietc nzunc fai yietc hnoi hnangv. Diev taux daauh, diev taux mbuo jiex seix, diev taux daauh, diev taux mbuo jiex seix. Hnangv naaic mbuo buangh zuqc deix baav nyauv nyei jauv fai kouv nyei jauv mv dungx ngopv Tin-Hungh oc. Gorngv Tin-Hungh nqemh, Tin-Hungh tengx mbuo. Ging-Sou gorngv jienv heuc mbuo diev taux daauh. Hnangv nor mbuo cingx daaih benx dunh yunh nyei mienh oc. Ninh oix mangc gaax mbuo za'gengh diev duqv taux daauh fai. Yesu naaic ninh mv aapv mbuo oc, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv. Mv baac gorngv mbuo diev taux daauh nor, mbuo gengh benx dunh yunh wuov dauh oc. Hnangv naaic mbuo la'guaih gorngv sienx nyei mv baac buangh zuqc sic hnyouv daaih nyauv diqv dien mbuo ziouc tuix bouc mingh mv sienx nor. Naaic se ndo Yesu gorngv naaic ninh ndo wuov mv bungx dingc hnyouv lorqc. Ninh mv ca'gengh sienx dingc ninh. Hnangv naaic nor ninh cingx daaih hnangv naaiv mbuox mbuo oix zuqc diev taux daauh, diev duqv taux daauh nyei oc. Ninh oix bun mbuo sienx dingc ninh. Maiv gunv maaih hnyouv daaih buangh zuqc mbuo, mv baac mbuo diev jienv, mbuo aengx daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih diev duqv, haih buangh zuqc haaix nyungc jauv yaac bun mbuo haih ndo wuov Tin-Hungh ganh gorngv jienv ninh bun nyei ndiangx-gaaz, gaaz jienv mbuo naaic ninh oix tengx mbuo zorqv mbuo nyei ndiangx-gaaz heng oc. Gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc nor, mbuo daux gaux tov ninh, mbuo jiu-baang doic tengx daux gaux, ninh yaac tengx mbuo zorqv, tengx mbuo heng njiec oc. Matv^taai da'5 zaang 12 yiemc gorngv, oix zuqc njien-youh a'hneiv, Weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Zinh ndaangc douc waac mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Maiv zeiz gorngv zuqc mienh zoux doqc, zinh ndaangc nyei douc waac mienh fih hnangv. Hnangv naaic heuc mbuo zuqc njien-youh a'hneiv, buangh zuqc deix baav wuov sic hnyouv fai buangh zuqc deix baav baengc daaih hoic mbuo mv baac heuc mbuo mv dungx hnamv gorngv maiv lamh hnamv dorngx nyei, zuqc bungx dingc hnyouv gorngv maaih lamh hnamv dorngx nyei oc. Heuc mbuo njien-youh a'hneiv. Zoux hnyouv mbuo butv baengc daaih, maaih baengc yaac gorngv heuc mbuo zuqc njien-youh a'hneiv. Ninh oix mbuo, Yesu ninh oix mbuo nduov wuov sienx dingc ninh, bungx dingc hnyouv oc. Bungx dingc hnyouv ninh. Hnangv naaic ninh cingx daaih tengx mbuo oc. Yaac maiv zeiz gorngv mbuo oix buangh mun nyei jauv oc, buangh zuqc baengc zeqc naanc nyei jauv daaih hoic mbuo, mbuo mv oix hnangv naaic lorqc. Mv oix bun deix baengc zeqc naanc fai sic daaih hoic mbuo. Mv baac naaic deix jauv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buangh zuqc liuz mbuo haih aengx gauh henv faaux, mbuo ziangh maengc aengx gauh haih henv faaux, liuz mbuo haih diev duqv. Mbuo buangh zuqc liuz nor mbuo haih aengx haih zoux nyungc zeiv, aengx haih tengx ganh dauh oc. O, yie duqv buangh jiex hnangv nor nyei mv baac haih Tin-Hungh tengx jienv yie jiex mi'aqv. Mbuo aengx haih aengx duqv yietc kang se fim aengx henv faaux dauh, mbuo aengx haih tengx ganh dauh. Ganh dauh buangh zuqc mbuo aengx haih orn hnyouv bingx ninh mbuo oc. Hnangv naaic nyungc.